Screen recording. Button. Airplane mode. Rehype. Bluetooth. Airplay audio. Button. Speaker. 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 Heading. โอเค Previous track. Date. Button. Lost Vault. สวัสดีครับมาพบกับช่องเดย์คนเดิมกับช่องเดย์ได้นะครับก็วันนี้มาอยู่บ้านนะครับไม่มีอะไรทำก็อุ้ยเนี่ยมาดูคลิปผมกันนะครับคลิปวันนี้ก็จะพาไปเล่นเกมใน iPhone อีกเช่นเคยนะครับเป็นเกม ที่ต้องใส่หูฟังนะ Safari. เดี๋ยว Phone. Lost. Google. เรากดไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บเกมนี้ไว้เลยครับ 100. Loaded. Page 1. Page 115. Page 2. Page 3. Page 4. Page 5. Page 6. Page 7. Page 8. Page 9 of 15. ลองใช้เสียงใหม่ Page 10. Page 11. Page 12 of 15. Travel. Frequency missing. Frequency missing. มันชื่อว่า Tree Country Frequency missing. Characters. Words. Frequency missing. Tree Missing. Frequency. Tree Country Missing Frequency missing. Missing โอเค Tree Country Missing Tree Country Missing นะครับโอเค Traveler. Frequency missing. เดี๋ยวเข้าไปแล้วก็ปิด voice over ให้เรียบร้อยนะ Unmuted. Landscape. Charge to the right. Welcome to Frequency Missing. พอใช้ This ด้านขวา game นะ is played in landscape mode with the home button to the right. ปุ่มโฮมอยู่ทางขวานะ Main menu. เกมต้องใส่หูฟังแบบเกมที่ไม่เหมือนเกมอื่นตรงนึงนะครับก็คือมันไม่ได้ใช้การตัดซ้ายหรือใช้นี่นะNext switcher. Frequency. Frequency missing. ทำไมนะครับ Order. Page 12 of 15. Adjustable. Like edit mode. Page 11. Frequency missing. เอาใหม่ไม่ใช่การปัดซ้ายปัดขวา Welcome to Frequency Missing. This game is played in landscape mode with the home button to the right. ใช้นิ้วแตะหน้าจอค้างไว้แล้วก็เลื่อนนะครับขึ้นเลื่อนลงเอานะครับเดี๋ยวเราลองเลยดีกว่า New game. Help. อันนี้เมนูแรกนะครับปัดกดแต่หน้าจอค้างไว้แล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับ New game. New game นะครับถ้ายกขึ้นก็เป็นการเข้านะครับเหมือนเวลาเราพิมพ์นะ นั่นเอง Continue. อันนี้นิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเฮลก่อนเลยดีกว่า Do you want to play the tutorial one more time? เพราะว่าต้องการเล่นทัตูเรียลหรือเปล่า Yes. yes กับ no นะครับ No. หลับ Yes. yes ไปนะโอเค In Frequency Missing, you can explore menus and the game world by dragging one finger across the screen to listen for objects. When you find an object you want to use, release your finger. Remember to wear your headphones correctly to separate right and แล้วก็ left. เกมนี้ต้องใช้หูฟังนะครับในการฟัง and left. แล้วก็เขาบอกว่า Now you will try to find an object in the ขวา game world. ซ้าย Hold ขวา down one finger on the screen. อันนี้เขาบอกว่าให้ใช้หนึ่งนิ้วเลื่อนลงครับ Hold down one finger on. You can now hear a person ก็ whistling. ถ้าใช้นิ้ว Drag แตะ your ที่ห finger น้าจอ toward the sound แล้วก็ until ให้ you hear a เลื่อน click. นิ้วนะครับไปหาไอเสียงผิวปากโอเค Direct touch area. Art. Use the You lever to can enable the touch now with the hear a person whistling. Drag your finger toward the sound until you hear a click. Direct touch area. Art. Use the roller to enable direct touch with this app. โอ้ย You can now good. You can now hear a person. You can now hear a person whistling. Drag your finger toward the sound until you good. นี่ครับ Now you can good. นี่ครับ Now ตึ้งนะ release แล้ว your ก็ finger to select the เพราะว่า object. ให้ยกนิ้วขึ้นนะครับเพื่อ Good. เพื่อคุยกับ Now คนนี้นะครับ release. Hello. สวัสดี Perfect. You found a person and have started a คุณกำลังคุย conversation. กับเขานะครับ Hold down Hey, one now, finger on hey. the screen I and know move them. it up and down Go, to hear Shai, topics to Lian, choose Kun, from. Release your Hey, finger huh? to select. Hey, Now, give it a Lian. shot. Try to talk about the weather. ให้พูดถามเกี่ยวกับ Sports, dancing, the weather. เวเทอร์ I have no interest in that. กดผิดเอาใหม่ You picked the wrong topic. ก็ว่า Hold down one Wow. finger on the screen and move it up and down to hear topics to เอา choose ใหม่ from. นะครับ Release your finger to select. ถ้าอย่างนี้นะครับก็แสดงว่า Now, มัน give it a shot. เล่นไม่ได้นะ Try to talk about the weather. Dancing, the weather. The weather is great. Good. อากาศดี Now choose buy. ดี And let's move ให้ on. คุณเลื่อนลงหาบาร์ Food, buy. แล้วก็ยกนิ้วขึ้น Bye. โอ Good. เคไว้ That's บาย it for the ดี tutorial. คุณ Now จบ choose ทูเรียลแล้ว new game ให้ in the ให้ menu คุ to ณ start เลือก the game. new game ที่หน้าจอหลักนะครับ Main menu. โอเค ก็อธิบายนู่นนี่นั่นไปแล้วนะครับวันเดี๋ยวเราจะกดที่ new game เลย New game. โอเคกด If you start a new game, your previously saved game will be overwritten. Are you sure you want to start a new game? สตาร์ทเซฟไอที่เราเซฟไว้ก็จะหายให้ Yes. เลื่อน yes The game autosaves, so you can pick up where you left off. โอเคจะเซฟหายแล้ว
แปลให้ฟังนะ Oh, ถ้าแปลผิด my ก็ head. โอ้ What happened? ทีนี้ Where am I? It's so dark. Ouch! โอ้ I'm locked in! ใครล็อกประตู Help! Is someone there? ใครอยู่เปล่า I probably shouldn't have done that. If they hear me, they might knock me out again. ครับเขาบอก I hear some rattling. If I feel around, I might be able to locate where that noise is coming from. บุคคลนั้นก็คือเป็นผู้หญิงตาบอดนะครับที่ผมไม่แน่ใจว่าถูกจับมาหรือว่าเป็นแบบข้ามโลกมาอยู่ในร่างคนอื่นอันนี้ไม่แน่ใจ If I feel around, I might find something. อย่างแรกที่เขาให้ทำเลยก็คือใช้1 นิ้วแตะที่หน้าจอแล้วเลื่อนหาประตูนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยให้เลื่อนให้ตรงนะครับนี่ถ้าตรงก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับแล้วถ้าเลื่อนผ่านก็เป็นอย่างเงี้ยอย่างนี้นะครับให้ดังนี้ให้ดังกิ๊กนะครับแล้วก็ใช้1 นิ้วยกขึ้น A screw! I might be able to pry it loose with my โอ hands. เคเปิดประตูนะครับนี่ There we go. โอ้ไป It's still locked. แต่ว่ามันยังมี Maybe there are more ชั้นหนึ่งนะ screws. ต้องหาอีกใครมาเนี่ยนะมีประตู2 ชั้นนะ Another screw! ไปเปิดตัวไปแล้วไปได้ครับ It's starting to give way. โอเคไปเร็วเกมนี้มันจะเลื่อนเองครับให้เราเลื่อนหาประตูอีกโอ้ยยังมีประตูอีกแล้วว่าชั้น 1โอเคเฮ้ยมาแล้วเย่ Yes! อย่าไปเลย chapter 2 chapter 2 Chapter 1. อ้าว 3 days เปิด earlier. เริ่มต้น chapter 1นะครับโอเค April 13th, 8:35 a.m. My first day at work as a reporter for Radio ตอน IDUN. นี้ฉัน Richard would have welcomed me and showed me around, but he disappeared 3 days ago. อะไรไม่รู้ I'm really worried. Carl might know something about where he ไม่ต้อง is. เถอะขี้เกียจแปลนะนี่ฉันต้องหาคนคุยด้วยนะถ้าเรียนมาหาเนี่ยแซงบนรถเนี่ยยกขึ้น Carl, what is that device? It doesn't look like an ordinary tape recorder. Nope, I built it myself. โอเค I use it to edit your broadcasts. It's Broadcast. pretty ingenious if you ask เรื่อง me. ประตูเรดิโอนี่ใช่ไหมเรามาหาคนเที่ยวปากตรงนี้โอเค Hi, Carl. How's it going? สวัสดี Oh, hi, Patricia. Just fine. How are you settling in? เพรสเชอร์สวัสดีนายใคร Goodbye. Richard, จะถามเรื่องรู้เช็ดก่อนเลย have you read the newspaper ไอ้ today? ถามไปได้คำ No. What's on your mind? It said the police have closed the investigation on Richard's disappearance. What? No one has seen him in 3 days. I know! Hey, They Pat, claim Pat. there's no indication that a Come, crime has Pat, been Pat. committed. ผมดู How จาก can they not care about บ what ทแล้วก็ happened? การกระทำ I'm sorry. นะครับแล้วค่อยแปล I know you're ว่า good friends. เขาที่ Is there anything I can do? อะไรเงี้ยครับ Thank you, but I don't think so. จะเล่นหนึ่ง I was so happy when he got me this job and was really looking forward to working with ไม่ him. ได้ใช่ไหมครับ Richard's job. Enough about Richard. Richard's job. Richard's disappear. Richard's job. Do you know what he was working on? Some stories, but nothing that would explain his disappearance. You spent a lot of time together. He never told you anything? No, but I got this feeling he wanted to tell me something but เดี๋ยว couldn't. ลิงก์วางไม่ได้ I thought it might have something to do with what he was working on. Richard's disappearance. Do you know anything about Richard's disappearance? No, nothing. I was going to snoop around in his office, but someone had locked it. การเราไปที่ Do you think there's ใน anything ออฟฟิ in ศมันก็ there? จะเป็นประตู I don't know. ไปอยู่ประตูนึง But he spent a lot of late nights in his office. I thought maybe he had left some notes about what he was working on. Richard's เห็นไหมล่ะ Enough about Richard. Thank you. ต่อไปก็ Richard. New at work. new work นะ New at work. It's a lot to process in a short amount of time. Yes. Something on your mind? The radio station. The chief. Enough about work. The chief. The chief has barely had time for me yet. What is he like? He can be a bit difficult to deal with sometimes. He wants to be one of the crew and make good broadcasts, but he also wants to make his bosses บล็อดแคส happy. เนี่ยผมไม่แน่ใจผม Oh, ลืมแล้วมันแปลว่า he's not in charge? No. He only runs our department, even if he sometimes acts like he runs the whole station. The radio station. Carl's job. The radio. Well, I got a quick tour yesterday, but maybe you can tell me more about the radio yesterday station.
I don't know what to say. จะเสียเมื่อวาน The building is a bit much for my taste. It was originally built as a royal library, apparently. I'm sure Monica at the reception can tell you more about the station. The radio station. Carl, I don't think I've asked you what you do around here. ค่าจอบ That's all right. ค่าจอบ I work as a fact checker and audio technician. What does a fact checker do? I check that all the facts are correct. And as an audio technician? I make sure that your segments sound good on the air. Enough about work. Thank you. แล้วก็กดบา Goodbye. Thanks, Carl. I'll see you later. Goodbye. แล้วเราก็ต้องเลื่อนขาไปที่ประตูนะครับ The lobby. ล็อบบี้นะครับเดี๋ยว The เราจะ radio มาคุย station's กัน lobby. Grandiose and awe-inspiring. You can't help but be impressed by it. หาคนที่เดินอยู่นี่ก่อนเลยนะ The door to the newsroom, where That's all the all. broadcasts are made. Hold it! We're broadcasting live. You need the chief's permission to go in there. ตรงนี้ไม่ได้ให้ไปหาคนนี้พิมพ์ง่ายเดี๋ยวนี้ก่อนแล้วกันนะ The radio station's receptionist. อ๋อ Hello, Monica. Good morning, Patricia. What can I do for you? มาแล้วจ้า Goodbye. Richard's disappearance. Richard, Do you know anything about what's happened to Richard? Well, not more than anyone else, I believe. The police were snooping around here a few days ago, and I'm reading that they don't think a crime has been committed. Snooping. It's good that they investigated, but they could have done it without disturbing everyone. To be honest, we didn't get along very well. He was a very good reporter, but he didn't always think the rules applied to him. Richard's coworkers. The radio station. Coworkers. What can you tell me about our colleagues? Who do you have in mind? Carl. Stephanie. Enough about Stephanie. Apparently Stephanie will be my mentor. What is she like? คุณชอบ Oh, is she going to be your mentor? She's pedantic, very skillful, and a respected news anchor. But if you ask me, she can be a bit stuck up เปล่า sometimes. วะใช่ไหมเถอะ Carl. คาร์โร The chief. Carl. What's Carl like? คนแน่ He's a fun guy that gets along with pretty much everyone at the station. Officially, he's a fact checker, but he mostly works on the audio for the broadcasts. เฮ้ย Direct touch area. Art. Use the roller to enable direct touch with this app. Screen recording. 12 minutes ago. Screen recording. Screen recording video saved photos. Button. One notification. Voiceover off. Voice. Lansing. 17 colon. Screen. Notification center. Heading. Clear. Notification center. Button. Frequency missing. ฮัลโหล Direct touch area. เดี๋ยวแป๊บนึงนะ Use the roller to enable. Order. Control center. Cellular data. Week. Air. Hey, no, no. Volume. Timer. Calculator. Camera. Code scanner. Wallet. Sound recognition. Guided access. Selected. Screen recording. Button. ยังอยู่นะครับไปต่อ Next. Frequency missing. Frequency missing. Active. Landscape. Charge for 0. Apparently Stephanie will be my mentor. What is she like? Oh, is she going to be your mentor? She's pedantic, very skillful, and a respected news anchor. But if you ask me, she can be a bit stuck up sometimes. The chief. What is the chief like? He's an orderly man that knows how to take charge. But between you and me, he can be a bit grumpy sometimes. Oof. มาแล้ว The chief. Enough about call. Thank you. Coworkers. แล้วก็ The radio. The radio. How How many people work here? ใน Well, we have 60 employees, the biggest and best radio station in the country. 16คนเหรอ Work. My job. my job Enough about this. Yeah, My yeah, job. Do you know what I'm supposed to do here? Huh. Don't you know? Yes, but the chief just told me to get acquainted with the เฮ้ station. ยไม่ได้ I suppose you'll start with a few small stories here and there. But regardless of what you get to do, you should be proud and happy you're working for this fine radio station. Work. My job. Work. What is Work. everyone doing here? Well, most of them are reporters like you. There's a lot that goes into making good broadcasts, so we also have several audio technicians and lots of administration. Work. The office. the office Where does everyone sit? The management use the top floors, of course. They enjoy the view, Top you floor. see. Down here's the newsroom. You can find some of the reporters, audio technicians, and the department chief here. Between us and the top, there are more reporters and administrators. Enough about the state. Thank you. Goodbye. Thanks, Monica. ต่อไปก็แปลคนที่อยู่ The นี่ newsroom. ดีกว่า
Hold it. You need Chief's permission to go ได้ in. วะโอเคได้ถ้างั้นมาดูห้องขวาล่าง The chief's office. เชฟออฟฟิศ A well-furnished office that smells of leather and cigars. ห้องเล็กๆมีบันไดเล็กๆอ่ะ Leaders and a short statement. A radio. He's listening to the broadcast from the newsroom. I suppose he needs to keep an ear on things. An international กุญแจนี่ไง A key cabinet. Get away from there. Do you often rummage through other people's belongings? The key to Richard's office is probably in there, but I'll never get to it as long as the chief is here. นะคนที่เขียนหนังสือนี่Excuse me, Chief. Do you have a minute? Yes, 1 minute. What do you want? โอเคมีอะไร Richard has disappeared. Locked office. Goodbye. Locked office. Why is Richard's office locked? ทำไมออฟฟิศ The police have already investigated it. They didn't find อะไร anything. วะ You have to understand, I don't want other people running around in there causing even more trouble. They must have missed something. Are you doubting the police's competence? Stop meddling with things you don't understand and go do your job. I really don't have time for you right now. Go to the newsroom. Maybe you can learn a thing or two about live broadcasting. เหรอประตูอยู่ทางซ้ายมือนะซ้ายบนอ่ะ The lobby. ออกมาแล้วก็ไปที่นิวรูมไอเสียงคนเดิน The newsroom. Monica, the chief said I could go in. นะครับ All right, just be careful and don't do anything to disturb them. The newsroom. เขาบอกว่ามี Furnishings are simple and functional. It's the heart of the station. คราวนี้แหละมันจะให้เราครับ I step in your host with today's news. But Just hang first, on. a little music. เนี่ยหาเสียงเนี่ยพอปล่อยเนี่ย A large switch. Do I dare pull it? ฉันชอบสวิตช์นะครับมันก็บอกว่า Yes. คุณต้องการเปิดหรือเปล่าก็มีนิส No นะ Yes. ถ้าจะให้เรื่องดำเนินต่อให้กด yes ถ้าไม่ดำเนินต่อกด no เอาล่ะเราจะสร้างเรื่องใน3 2 1 What the heck are you doing? ใครทำอะไรมึงมาละ What are you doing, Butterfingers? Alright. You just interrupted a live broadcast. I'm sorry. I lost my balance and fell on the switch. ฉันทำ Get ห out รือว่า Probably not the smartest thing I've ever done, but it should keep him busy for a while. ดูดิดับหมดเลยอะมาละเราไปดูกุญแจที่เราเปิดดีกว่าประตูนะครับฝาบนเป้าหมายห้องนี้ห้องล็อก Richard's office. ที่เราเข้าไม่ได้ตอนแรก It's locked. อันเนี้ย Could there be a clue to his disappearance in there? ที่เราไปถามข้างล่างมาประตูขวาล่างจะออกมาก่อนตรงซ้าย Carl's บน in นะ my office. ต้องร้องเล่นเองนะครับเราจะเดินมาหาคนผิวปากโอเค Hi, Carl. Richard. New at work. Richard. Goodbye. New. It's a lot to process in a short amount of Oh, wow. time. Yes. ไม่รู้อะ Something on your mind? Enough about work. The chief. The radio station. Carl, I don't think I've asked you what you do around here. That's all right. I work as a fact checker and audio technician. What does a fact ไม่ต้อง checker สำรวจ do? นะครับ I check that all the facts are เก่าๆ correct. ด้วยสมมุติว่า And as an audio technician? ใครเมื่อ I กี้ make ไป sure ทาง that ห้อง your เข้ามาแล้วต้องให้ segments คน sound good on the air. The radio station. เปล่าวะเดี๋ยวมาหนึ่ง Enough about. Thank you. Goodbye. Thanks, Carl. I'll see you later. เดี๋ยวนู้นก่อน Goodbye. กลับที่ออฟฟิศก่อนโอเค The lobby. ซ้ายขวาล่างครับนี่ The chief's office. แล้วก็ A radio. It's tuned into our station, but the broadcast has been interrupted. I suppose I'm lucky I can't hear what's going on in that room right now. เฮ้ยมีตัวอย่างนี้ได้ The ไงวะ lobby. อ๋อประตูออกนี่หว่าทำไมไม่ทันได้ทำอะไรเลยอะ The chief's office. เดี๋ยว
คนเฝ้ากุญแจได้หรือเปล่า This key looks like it could open the door to Richard's office. นี่มีคนอยู่ซะด้วย I don't care whose fault it is. It's your job to make sure these things don't happen. คนที่คน I'm sorry, Stephanie. We're working as fast as we can. It's good of you to remind me. We had some temporary technical difficulties, but they're now taken care of, and we will continue with the broadcast. Oh, the broadcast is up and running again. I better get out of here. Today's news. The Prime Đi bay hả? Minister opened this year's Đi environmental cái summit khải by bà tú nữa nè. trusting the Đây là assistance con of phao. world leaders. ได้ลูกกุญ In แจ a มา short ชิวๆเลยนะ statement, she later ไม่ได้ขโมยนะ ขอ The ยืมเฉย lobby. that negotiations ขวาสุด The red touch area. Use the roller to enable the red touch for this app. มาตัวนี้ขายอีกสักชั้น Richard's office. I hope I brought the right key. ชั้นนี้กุญแจขายเลย Yes! Patricia versus Lux? 1-0. ประตูเปิดล็อกแล้ว Richard's มา office. สำรวจ Okay. Let's see what you're hiding from me. คราวนี้ก็มีตู้เซฟนะครับ แล้วก็บันไดนี่บันไดไม่ต่อวะ Richard's noteboard. สนุก Nothing of interest there. Hold on. There's a VIP card to the Duke Silverglans Club. I didn't know he was ใช่ a มัน member ไปเที่ยว there. กับอีกอันหนึงด้วย Isn't that a bit too Well, I like- expensive well, and what do you know? exclusive for him? I just noticed that the painting is a bit crooked. There's a safe hidden behind it. I doubt the police would have left it alone ไม่ if กลัว they ใคร had เดิน found it. เข้ามาเจอ I might need some assistance opening it. A stapler, สเต็ปเล a ย tape roll, paper clips, and some blank pages. More or less what you'd expect to find on a desk. แล้ว Nothing here that ก่อน tells me what happened to him. เอาก่อน The lobby. เสร็จแล้วก็ไปนิวรูมเข้าได้ไหมเนี่ย The newsroom. The chief is sure to fire me if I go in there again. เข้าไม่ได้นะโอเคถ้าเราไปเจอไอ้คนถือปากก่อน Carl's in my office. คนถือปากช่วยเราได้นะก็เลยจะไปหาคนที่อยู่รถก่อน Carl's ขี่ audio มอไซค์ equipment. I can show you how it works later. ไม่ได้ครับเราต้องมา Carl! What is it? คาร์โร่ I managed to get into Richard's office. Someone had turned the place over, but unlike me, they didn't find the hidden safe. We have to open it. Nice! มันไปได้แล้ว I have an idea. Nice. แปลว่าอะไรวะ Should we go to his office? เออ Yes. Yeah, let's go. ไปเลยแล้วเขาก็จะพาเราไปนะ Here, take this contact microphone. Place it on the safe, and you might be able to hear when it unlocks. Wouldn't it be quicker if you did it? You found Right it, up at the so safe gun. it's only fair that you open it as well. I'll keep watch and let you know if someone's coming. ตู้เซฟอยู่ Okay, ข้างหลัง Richard. สโนว์บอร์ด Let's see what secrets you've hidden in here. เราไม่ต้องเห็นเปิดซะด้วยนี่นะครับ So, how do I do this? With the contact microphone, you should be able to hear the click from the locking mechanism. When you hear the clunk of the locking bar, วิธี you เปิด should ล็อก stop อย่าง and ยาก drag in the other อธิ direction. บายให้ฟังว่าเปิด I think these kind of locks usually start to the right, so drag to the right until you hear a clunk, then switch directions. Keep doing that until the safe is open. วิธีก็คือใช้1 นิ้วแตะแล้วก็เลื่อนแล้วก็เลื่อนขึ้นแล้วก็เลื่อนไปทางซ้าย No, I think I missed. You'll have to start over and go to the right. These kind of locks probably reset if you do it แล้ว wrong. ก็ลงแล้วก็ขวาอีกทีนะขึ้น The red touch area. Use the roller to enable the red touch for this app. เอาไหมครับ ข I วา don't think ขึ้น that's right. ซ้าย Start over and try เลื่อน again. นะครับเอาไหมใช่ก็คือปลดล็อกไปเนี่ย This is harder than I thought. Start by dragging slowly from left to right and stop immediately when you hear a loud ค่อย clunk. ๆเลื่อนนะครับ Then switch directions and drag from right to left. โอเค You might have to switch directions again. ค่อยๆเลื่อนจากซ้ายไปขวาอันนี้คือปลดล็อกเสร็จแล้วแล้วก็ค่อยๆเลื่อนจากขวาขึ้นไปข้างบนอยู่ทางซ้ายปะซ้ายนะครับโอเคแล้วก็เลื่อนไปทางขวาอีกที Yes! Patricia versus Locks. 2-0. Now let's see what you thought was worth hiding, Richard. What did you ซ้าย find? ไปขวาขวา A ไป tape. ซ้ายซ้ายไปขวา I wonder what's on it. แตะซ้ายเลื่อนขวาแล้วก็เลื่อนซ้าย We better เลื่อน listen to ขวา this in our office. เลื่อนช้าๆนะ
Let's load the reel into my tape recorder and hear what ใน secrets เท are ป hidden เขา on เด้ง it. มาด้วยนะเครื่องเล็กเสียง Well, what's wrong with your tape recorder? It's not my recorder, it's the tape. I'm not entirely sure how I'll fix it. You'll have to give me a few days. โอเคเดี๋ยวก่อนนะครับ Closing. Game. ว่า Frequency. วัน Closing นี้ frequency ผม missing. จะเล่นแค่1 chapter นะครับเดี๋ยว Control. คราว Play. หน้าผมมาเล่น Volume. Selected. chapter ถัดไปให้ฟังครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เป็นแสดงความคิดเห็นนะครับเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับส่วนลิงก์ก็อยู่ใต้ description นะครับ EP หน้าก็มาแน่นอนครับมั้งผมไม่ใช่แก่ก็มานะครับโอเค Code scan. Wallet. Sound. Guided out. Selected. เจอกันนะทุกคน Button. บ๊ายบาย Double height.